MC Lion bale kunithengele airtime ye-5 kavota funa iza 3 minutes nizofonela umakasinoja eke faka msinyane *123*4# eke sapha phuma kwedini uvale phe emnyango olweni makasinothando kunjani apha ekhaya kansithi ndiyaphila ndiyaxoka apha endlini ndiphilela ukhatshwa njengebhola. I'm sorry sir, I'm in good thanks yourself. hayi nama kunceda ukhala ndiqhutywa ziimeko zokuhlala undiva ndifowuna nje ndikhangela unyana lo wakho kuphela inyanga engasalubeka esikolweni uthi uhamba nezirhalamumva. I didn't understand the words you just said. What I know is that my husband is always upset. Okay ngicela uzumxelele utata ekhaya khaziphi bazonibona. Hey, hayi man, vala lo mnyango man yer. Wangena so nyube endlinam yaphambana. Khona uthetha nabani ngefoni. Principal ebetheni lo. Thena fonela wena nothi mna. Utata uyambethu mama ekhaya. Abantwana balala ngesinqala bekhala balala bengajanga uyini somanda. Utata uyambethu mama ekhaya. Abantwana balala ngesinqala bekhala balala bengajanga uyini somanda. Again yer, ndiva kusithiwa uyandibiza. Konakelephi? Khona kuthenza ufonelana nomfazi wami ngangiqalile. King molo takasinothando kuhle ngwevuya futha khondo Mfondini, ibikhona into noba yiniphi ngenvulo ndagalela. ungakwenzeli noba into ephungwayo. Madoda nansi indoda igeza. Thetha lento ufuna uyithetha. hayi xolo nkosi yam apha kuthayela. Thetha lento ufuna uyithetha. Uyeka undikwekwa. Sundihleka man. Hey, hayi ngicela indlela. khawumamele xhego lam Yini yini. bafondini? Fazindini, yintoni uyithethileyo ngamphathi la principal? Yini sana someone dance and don't. I'm calling the police tonight and call. Babize, upakisha lo mgodlo uyozakhela ipozi. Hayi man, hey. Sonibamba kakubi man endlini nami wena ungubani? Hlala phansi theni lo sister vusa igazi Nibizwe ngubani? thina sifonelwa nguprincipal Mfondini. Please forgive my husband. Only when he's drunk he gets so rowdy. Kodwa namhlanje kumele simthathe hamba yomntana esiseleni Mfondini. Ndizapha Amandleke manje zihambela ngokwami. ungeza nathi epolice station uyomvulela man ukwenzakalisile uyazibona uthuma icala. I wound up in a case against my husband. You can arrest him, I will defend him. With that around the bomb, let me take this call. hello bengicela uthetha nomama kasinothando. Hello. I hope zonke izinto zi-right nguprincipal lo I uthethayo. don't know why you did what you did. You don't understand what you put me in. kaloku mna ndikuthandela mna hayi le ndlela uphetheke ngayo uyafana nentyatyambo ikhulela phakathi komtsophozo ngathi ngakuthatha ndikususe kule mbatho kugadalala bhakisha zonke iimpahla zakho namhlanje ndiyokwakhela ikhaya. Uyambethu mama ekhaya.